Kalau sudah, silahkan. Langsung dijawab atau Coba dibaca ya, suratnya? baca dulu deh. Oke. Ribet Tante Rosie. Liebe Onkel Gerd, in Basel ist der Stadt, der Mann kann hier sehr viel machen. Wir haben heute das Petra-Design-Museum besucht und eine super Stentour gemacht. Morgen machen wir einen Spaziergang im Zoo und gehen ein bisschen shoppen. Bis bald und viele Grüße, Katrina und Johann. Ich finde sie besser. Sehr schön, denn man kann hier sehr viel machen. Was haben Sie Sorry, gemacht? sorry. Within the Basel jawabannya Sehr schön, sehr, sehr schön, denn Basel, man Stasiun, dan sehr schön, denn man kann hier sehr viel machen. Was haben Sie gemacht? Wir haben heute das Petra Design Museum besucht und eine super Tour gemacht. Was machen Sie morgen? Morgen machen wir einen Spaziergang im Zoo und gehen ein bisschen shoppen. Next. Next week, die Stadt ist so safe, man kann viel machen, denn man kann viel Lalu, machen. Halo, ya lalu, ich mag das. suara kamu keras banget. Kita nggak kedengeran apa-apa. Putus-putus, Bang. Ya, Halo, kita belum. dah. Ya, kamu cari tempat yang Ich bagus mag, dong. Suara saya nggak bisa dengar kamu apapun. oh, cepat dulu. Ya, yuk. Udah, ich mag das Museum, dan uns gefällt mir Wandel. Hmm? Sama dia. Wir essen sehr viel, dan es gibt viele gute Restaurants. Abends sind wir müde, denn wir haben viel gesehen und gemacht. Oke, next. Bungsu, nomor 6. Silakan. An Andreda, hallo, Mhm. lieber Mhm. Urlaubsort, hier ist es schon super toll. Dan hier kann man viel machen. In ist es
Aktivitäten wir wandern, schwimmen, wir gestern haben wir besichtigt, heute haben wir morgen machen, gehen, fahren wir durch Herrlich, Villa, Liebe, Desa, sama Bispa. Dilengkapi lagi ya. Antrede. Halo, lieber, herzliche, viele. Oke, ini herzliche Grüße di bawah. Lalu, hier ist ein super toll, dan bla bla bla. eh Urlaubsort. Lalu nanti kamu gestern haben wir bla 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 besuchen, nanti itu Aktivitäten, wir bla bla bla, und so ya. Oke, saya langsung ke materi selanjutnya saja, yaitu di kapital 7. Nah, di bagian 7 yaitu Vivat. Vivat ini adalah Reiseberichte atau cerita perjalanan dari Laura Firunonci dan juga Bern A. Unonci. Nah, kamu baca dulu, lalu kamu tentukan kira-kira mana yang cocok untuk melengkapi. Nah, kita akan belajar untuk bersama-sama membuat kalimatannya. Kalimatannya dari mana sih? Ada Frageworter di sini. Ada ber, was, when, bam, bam ya. Dan lain sebagainya. Tapi coba baca dulu. Lautsprechen, Laura. Habis itu tentukan judul yang mana dan tujukan yang mana. Yuk. Prof, nanya yang tadi ya, Bro. Hmm? Prof, Kenapa? berarti nanya yang tadi, yang Den itu tadi. Ini 7A. Iya, saya mau nanya yang Den tadi itu berarti posisinya sama kayak order aber gitu ya. Oder aber Iya, und. Itu 0. posisinya Nah, sama ini. ya. Betul. Oke. Yuk, sekarang ke Raisa Berichte, Laura Nainan Firsi, baca dulu, lalu kita tentukan jawabannya apa. Raisa berichtet, Laura verunsichert, meine Freundin Tina und ich waren im August in München. Schöne Geschäfte und viele Sehenswürdigkeiten. Wir heute ein Zimmer in einer Jungen der Berge etwas aus, ausgehabt, sauber und lustig. Wir waren seit dem Frühstück in der Stadt unterwegs und am Abend waren wir echt müde, aber wir haben nicht mehr zur Jungen der Berge gefunden. Unsere Handy-Akkus waren leer, also hatten wir kein Internet und die Adresse hatten wir auch nicht. Wo war das noch wichtig? Aber nach einer Stunde nicht mehr. In der Nacht haben wir dann einen Taxifahrer gefragt. Er hat uns geholfen und Auskunft gegeben. Man waren wir froh. Jawab, Prof. Yuk, masih stres? Summer in der Stadt. Samar in the Start. Somar in the Start. Oke, yuk. Ben Tahun 90 im Herbst waren wir Freunde und ich eine Woche an der Ostsee von, von Stralsund sind wir
300 Kilometer mit dem Fahrrad bis nach Lübeck gefahren. Wir haben Pensionen übernachtet und sind immer direkt nach dem Frühstück losgefahren. Die Tour war total schön, aber auch anstrengend. Nach einer Woche sind wir mit dem Zug wieder nach Hause gefahren. Wir waren alle total müde, haben geschlafen und dann tatsächlich unseren Bahnhof verpasst. Es vor der, der Ankunft in Kassel hat uns der Schaffner gewartet. Wir haben dann in Kassel kurz Bekannte besucht und sind dann 150 Kilometer zurückgefahren mit dem Zug natürlich mit dem Fahrrad nach Kassel. Hmm. Sekarang bagian B boleh dijawab. Yang hat Laura pernah Fuad Laura Urlaub Kema. Kira-kira di mana dia? pernah Munchen. Pakai jawaban yang lengkap. Laura hat in Munchen Urlaub gemacht. Oke, next. Wann war sie dort? Im August. Hmm. Mit wem ist Laura in Urlaub? Mit Freunden. Mhm. Ina. Mhm. Mhm. Wie war die Wanderwege? Privat Jürgen Herberger. Do you know Burger was Albert Gusti? Apa? Nggak kedengeran? Die Jungen der Berge Albert und Gusti. Die Jugendherberge ist sauber und lustig. Next. Warum haben Sie mich zurückgefunden? Handy August Lerwaran und Sie kein Internet hatten. Kalimat lengkap. Handy August Lerwaran und Sie kein Internet hatten. Kalimat lengkap. Hmm. Well, Ihre Handy Agus baru Warum haben Sie mich zurückgefunden? Ge- Kenapa? Kalimat lengkapnya gimana?
Weil ihre Handy Akkus Die waren haben und nicht Juruk gefunden, denn sie haben nie zurückgefunden, Handy Akkus waren mhm, und sie kein Internet hatten. also sie hatten keine Internet und die Adresse Dengan hatten sie auch nih ya. Biasakan untuk pakai kalimat lengkap biar kamu terbiasa untuk men-switch jawabannya sesuai konteksnya. Warum haben Sie nicht zurückgefunden? Kenapa mereka nggak kembali langsung apa menemukan? Ya, Sie haben nicht zurückgefunden, tidak langsung kembali menemukan jalan kembali. Dan, udah belajar dan toh. Sie, mau nggak pakai wir. Sie hatten nicht mehr zurückgefunden. Dan ihre Handy-Akkus waren da. Also, sie hatten kein Internet und die Adresse hatten sie auch nicht. Oke? Yuk, nomor 6. wer hat ihnen ihnen geholfen, ein Taxi fahren? Einen Taxifahrer hat ihnen geholfen. Geholfen. Biasakan pakai kalimat lengkap supaya terbiasa bikin kalimat ya. Oke, next. Saya langsung ke materinya saja. Di materi ini kita belajar tentang apa sih Frageworter. Frageworter itu apa? Kata tanya. Ada apa aja? Ada banyak. Tapi akan saya jelaskan di sini. Pertama, untuk nanyain benda, kita punya yang namanya was. Artinya apa? Nanya benda nominatif pakainya was. Benda akusatif nanyanya was. Contohnya apa? Misalnya, was is das? Ini untuk nominatif. Karena jawabannya langsung nominatif. Ya, das is ein Buch. Oke. Kalau yang akusatif, was kaufst du? Ya, dia jawabannya akusatif. Kenapa? Karena butuh objek. Ich kaufe ein Buch. Oke, seperti itu. Lalu, untuk orang ada tiga. Ada wer, when, sama wem. Wer untuk nominatif, akusatif when, datif wem. Contoh, where is das? Who is that? Ya, das is Paula. Oke. When lips do, siapa yang kamu cintai? Saya cinta kamu. Ich liebe dich. Butuh jawabannya orangnya akusatif, ya. Lalu, wem atau biasa kita suka ikutin dengan mit wem get du, ya. Dengan siapa kamu pergi? Ich gehe mit meiner Mutter. Ini butuhnya objek datif, ya. Lalu, untuk nanyain tempat, kita menggunakan wo untuk di mana, wohin untuk kemana, woher untuk dari mana. Beda ya. Wo di mana, wohin kemana, woher dari mana. Asal, tujuan, posisi. Wann, kapan, wie lange, how long. Kapan menunjukkan titik waktunya, wie lange menunjukkan durasi waktunya, dauer. Wie itu menunjukkan cara, bagaimana. Nah, menunjukkan cara dan jalannya. Warum menunjukkan alasan. Oke, dapat perbedaannya, Andin? Ya. Oke, sekarang kita bagian C. Dari teks tadi yang B, di sini ada pertanyaan. Kira-kira pertanyaan apa yang tepat untuk menjawab atau membuat pertanyaan yang ada jawabannya di atas? Oke, coba dikerjakan dulu. Saya kasih waktu 4 menit. Dibaca dulu. Dibaca pertanyaannya ya.
Sudah? Udah. Ya. Nomor 2. Was haben Sie zusammen gemacht? Jawabannya, Was? jawaban dari soalnya, teksnya. Was haben? Jawaban dari teks tersebut. Was haben Sie zusammen gemacht? Di teks ini jawabannya apa? Oh, belum loh. Langsung ke baca soalnya. Terus kamu ngapain tadi saya bisa kasih untuk baca teksnya? Nomor 3. 3 apa? Bilang 4. hati warung 5. ini ber 6. wen. Juga saja ya. Ini pertanyaannya, kamu tulis jawabannya. Yang kedua, 7A dan 7B. Di sini ada kalimat beritanya, kamu tulis jadi kalimat tanya. Terus bagian B, di sini ada nama orang dan juga jawabannya. Kamu bikin kalimatannya sesuai dengan jawaban dia. Contoh, misalnya di sini bikin mereka eh apa? Jan. Jan di sini bertanya ya, forward to New York. Bilangnya bla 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 dan lain sebagainya. Jadi kamu di sini bikin pertanyaan sesuai dengan jawaban yang mereka berikan. Oke? Jadi di sini kan jawabannya apa, pertanyaannya apa, Mira di sini pertanyaan jawabannya apa, berarti pertanyaannya apa, gitu ya. 7A, 7B sama yang tadi. Kamu sudah bikin kata tanyanya, cari jawabannya di sini, oke? Pakai kalimat lengkap. Biasakan supaya kamu terbiasa menulis dengan baik strukturnya. Oke? Sip? Oke, ada yang mau ditanyakan? Besok hari Sabtu saya akhir di Kapital 12. Saya punya waktu besok itu hmm, jam 10. Kalau tidak jam 1 ya. Kita kelas ya. Nanti saya infokan. Kamu spend waktu antara sediain waktu antara jam 10 atau jam 1 biar kita kelas review untuk materi di Kapital 12. Oke, Andin? Sip? Info. Oke. Kalau tidak ada yang tanyakan, saya akhiri dulu hari ini. Kita ketemu lagi besok ya. Dankeschön, tschüss, auf Wiedersehen.